Strzelce, witam Was, kochane strzelce, strzelce słoneczne, ascendentalne. Tutaj Luiza, Astro Luiza i przygotowałam dla Was odczyt na wrzesień 2024 roku. I co Was czeka? Kochane strzelce, zmiany w relacjach towarzyskich i karierze, także będzie się dziać. Ale bez paniki, tranzyty są dobre, więc zaczynamy. Zaczniemy jeszcze od końcówki sierpnia, 29 sierpnia, Wenus wchodzi do Wagi, to jest Wasz dom 11, czyli przede wszystkim harmonia, balans w relacjach towarzyskich, możliwość nawiązywania kontaktów społecznych, takie rozeznanie w grupach, więcej przyjaciół może się odzywać, takich dużych grup społecznych, po prostu bycie w tych grupach społecznych. Ja bym powiedziała, że dobrym pomysłem na wykorzystanie tego tranzytu jest na przykład występowanie publiczne, występowanie przed większymi grupami społecznymi, ponieważ dzięki tej Wenus będziecie dobrze odbierani. Wiadomo, też musicie się przygotować, ale ta Wenus będzie Was tam mocno wspierać. Dobry tranzyt. I tak zaczynamy wrzesień. Za to 1 września będziemy mieć wejście Plutona do Koziorożca. Pluton, który on już jest w Wodniku od stycznia tego roku, no ale był w retrogradacji przez ostatnie dni i teraz on już się cofa do Koziorożca na ostatnie 2,5 miesiąca w tym Koziorożcu. Później on już wyjdzie z tego Koziorożca i będzie w Wodniku przez następne 20 lat. Więc teraz, co to oznacza? Zastanówcie się, jeśli chodzi o Wasze finanse, o Wasze wartości, co się działo w Waszych finansach przez ostatnie 15 lat, aż do stycznia tego roku. Jakie transformacje tam miały miejsce? Jakie trudności mieliście też? Co stanowiło dla Was wartość? Jakimi talentami chcecie się dzielić z innymi? Jakie talenty uważaliście za wartościowe? Jakie talenty odkryliście również w sobie? I teraz, jak ten Pluton wejdzie do Koziorożca znów, przez 2,5 miesiąca macie czas, żeby domknąć wszystkie kwestie związane z transformacją w tych obszarach, czyli związane z Waszymi finansami, z Waszym podejściem do finansów osobistych, nie wspólnych, osobistych, to Wasze finanse osobiste, również do Waszych talentów i do Waszego systemu wartości. Więc przemyślcie, co się działo wcześniej przez poprzednie 15 lat, co zaczęło się zmieniać w ogóle od stycznia, jak już Pluton przeszedł do Wodnika i teraz będzie ten moment, żeby zamknąć ten etap, zamknąć ten proces przemiany, transformacji właśnie związanego z Waszymi finansami. Następnego dnia mamy 2 września, mamy nów w Pannie, on jest u Was w 10 domu. Strzelce, to jest fantastyczny moment na to, aby rozpoczynać nową karierę lub jeśli chcecie się przebranżowić na przykład, rozpocząć jakieś kursy, rozpocząć proces przebranżowienia. Możliwość tutaj jest awansu również, możliwość zmiany ścieżki zawodowej, możliwość takiego większego rozeznania, jeśli już nie pracujecie, to jest większe uznanie społeczne za to, co robiliście, za to w ogóle, z czego jesteście znani. Jak ludzie, którzy nie znają Was tak, wiecie, jak przyjaciele, tylko dalej trochę, z czego oni Was kojarzą. To jest bardzo, bardzo fajny nów. Dobrze jest tutaj zasiać ziarno intencji, jeśli chodzi o Waszą karierę, jak chcecie ją rozwijać. Jeśli na przykład potrzebujecie tutaj wsparcia, pomocy, dobrze jest skorzystać, nie wiem, z coacha, z doradcy zawodowego, porozmawiać również na przykład z Waszym liderem w pracy. Jakie są możliwości awansu, możliwości rozwoju, może nie od razu awansu, jakie są możliwości rozwoju, jaka jest ścieżka proponowana przez firmę. Bardzo fajny nów. Dobrze tutaj jest to rozegrać, jeśli chodzi o Waszą karierę. Następnie mamy 4 września. Mars wchodzi do Raka, to jest Wasz dom 8. Przede wszystkim zwiększona aktywność w sferze finansów wspólnych. Możliwe też są konflikty w kwestiach materialnych i to są przede wszystkim kwestie materialne związane z innymi ludźmi. Z naszym partnerem, partnerką lub z rodziną. To jest to, co my dziedziczymy. Również podatki, więc mam nadzieję, że do przejścia tego Marsa macie już Wasze podatki ogarnięte na ten rok. Ale lub, nie wiem, ogarniętą spłatę kredytu na dany miesiąc, więc tutaj uwaga, żeby wszystko było na czas, ponieważ ten Mars, on będzie dawać jakieś wyzwania w życiu, ale z drugiej strony on może też dawać nam dużo motywacji, czyli na przykład możemy mieć o wiele więcej motywacji, żeby szybciej spłacić kredyt, żeby rozwiązać jakieś kwestie finansowe, żeby rozwiązać problemy finansowe, które mamy z partnerem, z partnerką i postawić sprawę jasno.
co my wnosimy do związku i czego oczekujemy od partnera, partnerki. Więc wykorzystajcie tą energię Marsa. Pamiętajcie, Mars, mimo tego, że to jest malefik w astrologii tradycyjnej, czyli planeta, która przynosi jakieś wyzwania w życiu, to tak naprawdę on jest naszą wewnętrzną motywacją, asertywnością, siłą do działania. Więc wykorzystajcie na swoją korzyść ten tranzyt. Co nas czeka jeszcze, kochane strzelce? 9 września Merkury wchodzi do Panny, czyli Waszego 10 domu kariery, domu reputacji społecznej. Skuteczna komunikacja w pracy, przemyślane decyzje zawodowe, jak najbardziej, nowe kontakty zawodowe. Więc tak, jak już sobie wymyślicie, jak chcecie ulepszyć swoją pozycję na ścieżce kariery, lub może chcecie ją zmienić i wejdzie już ten Mars do Panny, do Waszego 10 domu, to jest dobry moment, żeby działać. To jest Merkury tutaj. Powiedziałam Mars czy Merkury? Chodziło mi na pewno o Merkurego, więc mam nadzieję, że o Merkurym powiedziałam. Jak wejdzie do tego 10 domu kariery, przede wszystkim dobra komunikacja, przemyślane decyzje, on będzie wspierać takie analityczne podejście do tego, co chcecie robić, do tego, jak jesteście widzeni też w teamie, będzie Was wspierać, jeśli chodzi o komunikację. Myślę, że dobrze jest wykorzystać tego Merkurego, jeśli na przykład próbujecie stworzyć swój własny branding albo wypozycjonować się na eksperta w danej dziedzinie. Zdecydowanie. Dobry czas, strzelcy, dobry czas. 15 września mamy Wenus w Wadze, tworzącą trygon do Jowisza w Bliźniętach. Do Jowisz w Bliźniętach u Was to jest Wasz dom 7. No, myślę, że tak naprawdę korzystne tutaj będą relacje partnerskie, możliwość pogłębienia związków, a dla osób, które nie są w związku, dobrze by było pójść na spotkania w dużych grupach ludzi i być otwartym na te spotkania, ponieważ macie tego Jowisza w Bliźniętach w 7 domu. Jowisz chce dużo, on chce jak najwięcej, on chce powiększać cały czas, prawda? A Wenus w Wadze jest u Was w 11 domu dużych grup społecznych. To są planety beneficzne, obie. One są teraz tutaj w trygonie, czyli co oznacza to? Że one ze sobą współpracują, one się nawzajem wspierają. Dobrze jest wykorzystać ten moment, jeśli chcecie kogoś poznać, ale nie przez internet, nie siedząc w domu, wychodząc do ludzi, będąc na zewnątrz, w dużych grupach społecznych. Może pójdźcie gdzieś ze znajomymi, gdzie poznacie innych ludzi, gdzie będą inni ludzie. Więc możecie wykorzystać dobrze ten czas. Ogólnie to jest bardzo taki przyjemny moment. Za to 17 września mamy zaćmienie Księżyca w Rybach i to zaćmienie Księżyca będzie u Was w domu 4. Pamiętajcie, kochane strzelce, że podczas zaćmień nic nie robimy w tej kwestii. My się przyglądamy, my obserwujemy, nie rozpoczynamy czegoś nowego. Co to może oznaczać u Was? Zmiany w sferze domowej i rodzinnej. Niektóre sprawy mogą wyjść na jaw. To może być tak zwany trup z szafy. Trup w szafie. Nie, jak się mówi? Trup w szafie? Mogą jakieś kwestie, które były gdzieś zakopane bardzo dawno, jeszcze przez Waszych dziadków, rodziców, nagle ujrzeć światło dzienne. Jakieś takie tajemnice rodowe, tajemnice rodzinne. Mogą to być kwestie związane z Waszym partnerem, partnerką, z którym tworzycie dom. Może to być związane z Waszym domem ogólnie jako posiadłością. Więc pamiętajcie, podczas zaćmienia i wokół zaćmienia, te 2 dni wcześniej, 2 dni później, 3 dni wcześniej, 3 dni później, nie podpisujcie umów na dom, na mieszkanie, na wynajem. To nie jest najlepszy moment. Wy w tym momencie lepiej przyjrzyjcie się temu, co się dzieje, czy niektóre sprawy rodzinne się kończą, czy niektóre potrzebują jeszcze czasu, żeby się rozwiązać, ale nie wspierajcie ich tutaj w tym rozwiązaniu. Nie, wy się tutaj przyglądacie. To jest moment, kiedy Wy musicie do tego podejść na spokojnie, tak stoicko na spokojnie. Następnie, co Was czeka? 22 września mamy wejście Słońca do Wagi, do 11 domu, skupienie na celach społecznych. Przede wszystkim rozwój relacji towarzyskich. Tak jak mówiłam, kochane strzelce, jak Wenus wchodzi do Waszego domu 11, dobrze jest
jakby jesteście wspierani w tworzeniu kontaktów. Jesteście wspierani w tym, jak odbiera Was publiczność. Dobrze jest występować przed publicznością, dobrze jest na przykład zacząć działać i dzielić się tym, co wiecie, co chcecie powiedzieć światu. To jest też, waga potrzebuje harmonii, więc to jest też działanie na rzecz grup, które są nieuprzywilejowane. To jest pomoc innym, pomoc grupom społecznym. Ja myślę, że jakbyście chcieli bardzo jakoś punkty karmy, jakie sobie tutaj nazbierać, dobrze jest wspierać takie organizacje, które sobie wybierzecie. One mogą dotyczyć sprawy, powinny dotyczyć sprawy, na której Wam zależy i w jakiś sposób je wspierać. To nie musi być finansowanie, ale może być na przykład nagłaśnianie jakiejś sprawy, ponieważ ta waga, ona potrzebuje jednak walczyć o coś, ale w takim balansie, prawda? No i mamy Wenus, która tutaj przynosi, która sprawia, że ludzie będą Was słuchać. Jeśli będziecie mówić do tłumu, oni będą Was słuchać i później będziemy mieć tam Słońce, czyli ja, moja motywacja, moja witalność. Także skupienie na celach społecznych, rozwój relacji towarzyskich, myślę, że to jest dobry miesiąc na to. No i nie zapominajcie o tym 15 września, kiedy mamy ten trygon, jeśli chcecie poznać kogoś nowego. Ok, co oprócz tego samego dnia mamy Wenus w Skorpionie. Wenus przechodzi do Skorpiona, to jest Wasz dom 12, czyli takie głębsze zaangażowanie w wewnętrzny spokój. Wejście w głąb siebie. Dobrze jest wykorzystać ten dzień. Ogólnie dobrze jest wykorzystać ten tranzyt Wenus w Skorpionie, aby poczuć siebie, wejść w głąb siebie, może się odizolować trochę od świata. Może to być taka metaforyczna izolacja poprzez na przykład medytację, ale może to być rzeczywista izolacja poprzez na przykład, nie wiem, weekend czy kilka dni spędzonych w samotności. Zdecydowanie będzie to na Waszą korzyść. Pobycie samemu to jest na Waszą korzyść na pewno w tym momencie. I też jeśli chcecie pracować ze swoją duchowością, pracować z energią, pracować z medytacją, z modlitwą, to też jest dobry moment na to, żeby to zintensyfikować i ta Wenus będzie na pewno wspomagać takie głębsze zaangażowanie. Co mamy jeszcze oprócz tego, co Was czeka w tym miesiącu? Merkury wchodzi do wagi 26 września i 30 września będzie mieć miejsce koniunkcja Słońca z Merkurem w wadze, czyli te planety się spotkają, będą w tym samym punkcie. Co to oznacza? Jasność w komunikacji, takiej towarzyskiej komunikacji, jeśli chodzi o mówienie, o wyrażanie siebie na kanwie, na forum publicznym. Też jeśli jest to związane z jakimiś tematami, w które jesteście zaangażowani na rzecz grup społecznych, na rzecz, to nie muszą być grupy społeczne, ale coś, na czym Wam bardzo zależy i dlaczego uważacie, że warto jest walczyć. Ta waga, ona cały czas próbuje mieć harmonię, ona tak nie za bardzo do walki, no ale z drugiej strony możecie wtedy powiedzieć, co jest po Waszej szali tej wagi, co Wy uważacie, że jest ważne. Myślę, że podczas tej koniunkcji, czyli tego okazji Merkury ze Słońcem, to nowe pomysły mogą do Was przyjść i taka jasność i zrozumienie w relacjach towarzyskich, jak Wy chcecie być widzeni w grupach, w jakich grupach chcecie uczestniczyć również. Powodzenia, drogie strzelce!